Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! Kei te aha koutou Ngāti Tākaro? Kei te whakapai i te papa tākaro. Kua paruparu katoa i te kaha pupuhi o te hau. Ko tāku mahi he kohi i ngā rau. Ko tāku he kohi i ngā peka. Ko tā māua ko Ō he muku i ngā pou kia mā. Ka rawe tā koutou tiaki i te papa tākaro, Ngāti Tākaro! Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He pānui tāku! He taonga tā Pāpā rākau mā koutou! Ooh, he taonga! Ākene he putiputi ātaahua. Ākene he kai mō taku puku. Hei aha te kimikimi? Mā Pāpā rākau e whāki atu. Tika tāu, Kōkā! Hoake tātou ki a Pāpā rākau! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I whai hua te whāki atu a Waea Wao he taonga āku mā koutou. Ooh, he aha te momo taonga Pāpā Rākau? He taonga i ahu mai i a Rongomātāne. Ko tā koutou mahi he tiaki, ka āwhina ki te whakatipu i te taonga. Ooh, he kaupapa hirahira! Anei! He kākano. Ooh, he aha te momo kākano, Pāpā Rākai? Taihoa koutou ka kite. Anei ētahi taputapu hei āwhina i a koutou ki te whakatō i ngā kākano. Tēnā koe i ēnei taonga, Pāpā Rākau. Engari, me pēhea te whakatō kākano? Mā ō tātou hoa i te kāinga e whakaatu mai. Me whai tā rātou tauira. Tuatahi, ka karia he rua iti ki te whenua. Tuarua, ka hoatu te kākano ki te rua, ka tanu ai ki te oneone. Tuatoru, ka ringihia atu he wai ki te oneone. Anā ia, me pērā te whakatō kākano. Waiho ngā kākano kia rongo i ngā hihi o Tama-nui-te-rā. Taihoa ka tipu mai ko tētahi rākau. Yay! Mīharo ana Ngāti Tākaro. Nā, haere koutou ki a Kōka ki te tiki wai. Ka pai Pāpā Rākau, hoake tātou ki a Kōka. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōka taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Kei te aha koutou? Kei te whakatō i ā mātou kākano ki te taha o te papa tākaro, engari me mātua whāinu ki te wai. He tino wāhi tērā mō ā koutou kākano, ō, he haumako te one o reira. Whakakīia tā koutou hue i taku puna. Ngā mihi kōkā! Kāti, me tīmata ngā mahi. Tuatahi, ka karia he rua iti ki te oneone. Ugh! Titiro ki aku ringa, kua paruparu katoa! Tuarua, ka hoatu te kākano ki te rua, ka tanu ai ki te oneone. Ka toru, ka ringihia he wai te oneone. Mahi whakamutunga, Ka waiho te kākano kia rongo ai i ngā hīhī o Tama-nui-te-rā. Wow! He aha taua momo tipu? He rākau! He kauri! Pērā i a Pāpā Rākau. Ka nui te aroha ki a Pāpā Rākau. Kua tupu ināianei ko Pēpē Rākau. Yay! Te Pēpē Rākau! Kua paruparu katoa o tātou ringaringa. Me horoi! Hoki ki te ringa me whakapā te wai Horoia ō ringa kia tino mirumiru Te wai ngā matimati ki raro matikara Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e Horoia atu te hoki Me ngā mirumiru Te waenga matimati ki raro matikara Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e Katia te wai Kia maroke ngā ringa A waenga matimati a raro matikara Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. I kite koe i ā mātou kākano, Kōkā. He kākano kauri. Taihoa ka tipu hei rākau nunui Pērā i a Pāpā Rākau. Tau kē a koutou mahi i te rangi nei Ngāti Tākaro. Tēnā koe Kōkā. Kia tiro ake tātou ki te kupu o te rā. K A K A N O Ka Ka No! Kākano! Tino mātau a Pāpā Rākau ki te hoatu kākano kauri mā koutou. Me hoatu tonu he wai ki te kākano kia tipu ai hei rākau. Kai te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Haere rā Ngāti Tākaro. E noho rā Kōkā. Kia ora anō Ngāti Tākaro, te āhua nei i tutuki i a koutou ngā mahi o te rā. Āe! Kia tīmata te tipu o te kākano hei rākau, kua tapaina ko Pēpē Rākau. Kātahi te ingoa rangatira mō tā koutou rākau Ngāti Tākaro, kia whakanuia ki te waiata. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I te whakapai papa tākaro koutou i te ata nei. Ka tīkina mai e koutou ngā kākano i au. Ka whāia e koutou ngā tohutohu. Tuatahi ka karia he rua. Ka hoatu te kākano ki roto, ka ringihia atu he wai. I ako anō koutou ki te tuhi i te kupu kākano. Ka, ka, no. Kākano. Kātahi te rangi hirahira ko tēnei e hoa mā. Kua tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie. Ko te reo te take.